this is not that. Miami. Miami. Åh, vi dansker da. Dansker da. Hvis vi giver dig en gave til ham. Jo, jeg har også lyst til det. Vil du være træt af det? Jeg har fødselsdag i morgen. Ej, vi bliver nødt til at finde det. Og lave I fødselsdagsfest for mig i morgen, hvis jeg kommer. Ja. Det glæder mig virkelig. Hallo, I skal finde en gave til i morgen til ham for os. Ja. Og det skal jeg en af jer. Nej, det må det være lidt fysisk. Er der nogen, der er en flaske peger på? Kender I det? Ja. En flaske. Flaske. Yes, lige præcis. Flasken titter du. Og så den person. Nej, jeg flasker dit, den kan jeg ikke få. Det lyder præcis. Prøv at se, den som flasken titter på, der pakker vi ind. Titter pækker, for fanden, mand. Der mangler et ord. Det er han sagde. Starship, man kan finde ud af det shit. Kan jeg få en øl eller andet? Eller giv mig lige noget drikke, Dagmar. Men vi er med på det der med flasken, den flaske. Flasketyp. Lige præcis. Flasketyp. Pakker vi ind i det tæppe der? Nej, det er jo flaske. Det er flaske. Flasketyp. Nu snakker vi samme sprog. Ja. Og så er det vel ikke helt. Hvad siger man? Nej, det var hollandsk. Skål. Hedder det det? Skål. Skål. Og de siger, at danskere snakker med kartoffel i munden, altså. Kartoffel! Det var kændt. Træk! Ja, gennem til mig, vi gider ikke. Okay, vi er enige om, når vi kommer tilbage, så giver vi en af pigerne til ham som gave. I skal finde ud af, hvem af jer, der har været fødselsdagsgave til ham i morgen. Og du er også med. I er med. Ja, jeg har hørt. En af jer. Og I er med i puljen også. Ja, det går for mig. Det skal være et par liter. Er han der, Svend? Åh! Åh, det er det! Åh! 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 Men hvis vi begynner å skrive sesongen, så kommer han fulle gale gammel. Vet dere hva han trodde? Han danske, men han trodde det høye setet på norsk. Hva da? Hytte på hytte på hytte. Hytte på hytte. Hei! Hei! Sveis! Stak! Det var langere enn flest, så skulle jeg ikke bare lage det. Det er ikke langere enn flest. Så det går litt finne, men i dresset kommer det jättegott. Hva må finne, men det er litt sånn. Ja, hva er det sånn? Det er litt sånn. Det er litt sånn. Så tenker jeg da. Så vil vi gratulere. Alle i ringen kring deg. Skikkelig. Bokken ikke nei, snu oss omkring, danse for deg og hopp og sprett og spring. Jeg ønsker deg en hjerte, alle gode til å si meg så, hva vil du mer? Gratulere! Vi må plasse! Hallo, kiss! Here's the boy! En dag, så kommer en dame bort og bare, no, I think it's too small, og så sier jeg, no, I like it tight, I want it. Og hun bare sånn, no, sorry. Hun ville ikke seile han til meg, og så kom det en annen som guttunge, så kan jeg overtale han til å... Fett! Ja, men det er bra. Det var dyrt når vi er jobbet. Vil du make a lot of money? Pepper.
Have a good day. Thank you. Så skal vi gå hjem og bruke. Nå blir det. Hvor mikrofonen? Hva? Vi har en ny situation. Munnspillemann slash vodkamann slash trusemann har vi her. Skal vi gå inn til? Det fem spørsmål, Dana. Sure. Ja, sa du sure? Sure, man. Ja, ja eller noe sånt. Ja. Det mye bedre, egentlig. Kan du vise et triks? Mä olisin aikuinen ihminen, niin mä rupesin heti diilaamaan jumalautta huumeita. Kjempebra. Ja. Finsk. Ja. Pirat. Piratspråket. Du veldig flink til å spille munnspill, da. Ja, skjønner du hva jeg sier? Stort med. Vi må ikke være med meg.